ได้ นอนกับผมอะ เฮ้ย ได้ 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 ครับ ได้ครับผม ครับ ได้กี่นาทีคะเนี่ย ครับ อันนี้ก็งานบวงสรวงหน้าเปิดพระเจ้าพระองค์นะครับ ในวันที่ 15 เดือนธันวานะครับ ใครที่จะมาไหว้มาขอบุญ ตอนนี้ได้บุญอย่างแรงเลยนะครับ ที่พระซ่อนแก้วพระเจ้าห้าพระองค์นะ ที่อยากจะโมทนาบุญต่างๆ วันนี้เปิดเป็นทางการนะครับ เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ของพระเจ้าพระองค์ที่ผาซ่อนแก้วโดยอาจารย์ปารมี ไม่ แบตมันไม่พอ ขึ้นไม่ได้ ไม่พอ ไม่ขึ้น ขึ้นไม่ได้ เอาคืนเลย Nei, det betyr ข้างหลัง ตัวอะไรอ่ะ เห็นแล้วใครอ่ะ ครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ไปแล้ว มีน้องๆ คณะโรงเรียนธาตุพนมนะครับ ก็จะมารำวงสุดท้ายให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ รำสวยๆ ฟ้อนสวยๆ มีที่เดียว ธาตุพนม Sārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ. sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. หมอบกราบ Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. หมอบกราบ Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. หมอบกราบ Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ต่อไปได้สวดบทธรรมจักรกันนะครับ หน้าเท่าไหร่เอ่ย 80 นะ 80 เมื่อคืนยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ บางคนยังกุกกุกกักกักอยู่นะ อันนี้ก็เอาจริง เมื่อคืนซ้อม วันนี้เอาจริง Tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesesi, dhammacakkaṃ anuttaraṃ, sammadeva pavattento, loke nappaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā, paṭipatti ca majjhimā, catūsvāriyasaccesu, visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ, desitaṃ dhammarājena, sammā sambodhikittanaṃ. Nāmena vissutaṃ sutaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma se. อ๋อ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเวียนประทักษิณก่อน เดี๋ยวเก็บอาสนะ เปิดช่องตรงนี้นิดนึงเนาะ เป็นทางเดินนะครับ นะ โอเคครับ ใครที่เรียนก่อนหน้านี้ไปแล้วได้กำไรนะ